Mālō ʻaupito Makatohi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi talamalu ʻo e fonua. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni kuo tau aʻusia, tau ʻinasi fakataha ai pea mo e Tonga kotoa ʻi he ʻaho 27 ʻo Nōvema, ko e ʻaho Tuʻapulelulu, taʻu 2025. Tau kei fakafetaʻi mo fakamālō ʻoku lako ʻi Fielelei Falehau. ʻA e Falehau ʻo e fonua, lelei, laumālie lelei ʻa houʻeiki, pea lelei mo e Tonga kotoa pē. Tau kau fakataha ʻi he polokalama fakamafola fakahangatonu ko eni mei he Falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Mei Vaololoa. ʻA ia ko e ouau ʻo e pongipongi ni, ko e ouau tānaki tuʻunga eni ʻi he ʻA ia ko e ouau mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, ko e ouau tānaki tuʻunga eni ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ki he taʻu fakaako ʻo e taʻu ni. Pea ʻi heʻene pehē, tau kau fakataha ai pea mo ʻetau fakamafola fakahangatonu ʻi he 89.1 FM. ʻOku ou talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kātoa pē ʻi heʻetau fakamafola fakahangatonu ʻo e pongipongi ni. Pehē foki ki he ouau mamafa ʻo e pongipongi ni. Meʻa mai e fakafalangilangi ʻo e pongipongi ni ko e Taʻahine Princess Pule. Taʻahine Princess Pule, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Talitali lelei ia he puleako, Faifekau Lilio Fakavā, pehē foki he fakafeʻao pea mei he Potungāue Polisi. Meʻa mai ki hono meʻaʻanga ʻi he Falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Vaololoa. Ko e sea ʻo e ʻaho ni, ko e tangataʻeiki palesiteni leʻoleʻo, ka ko e sekelitali lahi ʻo e Konifelenisi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Fiefia e sea ʻo e kautaha ʻa e mātuʻa tauhi fānau, Naʻati Matangi, pea pehē foki ki he toenga ʻo e mātuʻa ʻoku nau talitali lelei, pea pehē ki he toenga ʻo kinautolu e tokoni puleako mo e kau ngāue kotoa pē ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ko e kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e ako māʻolunga ko Tupou he taʻu 2025. Fakahoko eni ʻi he pongipongi ni. ʻI he ngaahi momeniti mei heni ko e fokotuʻu ai ʻa e siate folau ʻi he pongipongi ni ke fakafoʻou ʻetau mateaki. Pea ʻi heʻene pehē, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō 4 vahe 22 veesi ki he 24. Hokohoko eni ʻo e kiʻi polokalama mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Hokohoko ʻi he ako lolotonga te nau fakahoko ʻa e Temipale Tapu. Hoko atu ai pē ki he himi 641, ʻe lau ʻe he ako tutuku mei Nuʻusila ko Siua Paea. Hoko mai ki he Saame 122 veesi ʻuluaki ki he 9, ko e faiako ko Sela Pōmana. Fakahoko e lotu ʻe he faifekau ko Makameone Mālua, ko e tiuta lahi tangata ia he vaʻa ki he akoʻanga tāpuni siliva. Lotu ʻa e ʻEiki, fakahoko ʻe he faihiva, faifekau Malakai Sāmate, pea mo e ako lolotonga. Lea talitali, fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni leʻoleʻo ʻo e Siasi, faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Hū mai e kiʻi hiva, ʻa ia ko e kau ifi eni. Hoko atu ai pē ki heʻetau polokalama kamata ʻo e pongipongi ni. fakafetaʻi ki hotau ʻEiki ʻi he pongipongi ni. Ko hono 641 ʻo e himi, 641 ke tau hiva. ʻE hiva ē Hosana he ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo aʻusia he ʻaho ni ʻa e talaʻofa muʻa. Ne fuoloa e tatali naʻe hangē pē ka ʻikai, kae fakaʻaini he taimi kotofa pē ki ai. Hiva haleluia, hiva ē Hosana, kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū he kolo ʻo Tēvita. Ne meʻa pē ʻi māmani, mamahi ai ʻo mate, ka toe ava ai pē ʻa Palataisi ē. Tau fakaʻaonga leva ʻa e ʻofa ʻene fai, hingoa pē ia ko Sīsū ka tau moʻui ai. Hiva haleluia, hiva ē Hosana, kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū he kolo ʻo Tēvita. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e Saame 122, ko e hiva ʻa e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. Veesi ʻuluaki ki he 9, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ne u fiefia ʻi heʻenau pehē kia kita, Tau ō ki he fale ʻo Sihova. Tā kuo tuʻu hoku vaʻe ʻi ho loto matanikolo, Selusalema ē. Siʻi Selusalema kuo langa, ko e kolo moʻoni, ke femaʻumaʻutaki ke taha. ʻA ia naʻe ʻalu hake ki ai ʻa e ngaahi matakali, ʻa e ngaahi matakali ʻo ia, ko e fakamoʻoni ki ʻIsileli ia, ke fai fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova. He naʻe tuʻu ʻa ʻEnitaloni fakamaau ʻi he potu ko ia, ko ʻEnitaloni ʻo e fale ʻo Tēvita. ʻE, mou lotua ʻa e melino ʻo Selusalema ē. ʻE tuʻumālie ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate koe. ʻOfa ke ai ʻa e melino ʻi ho loto puke, pea ʻi ho ngaahi palasi ʻa e tuʻumālie. Kae koeʻuhi ko hoku kāinga mo hoku ngaahi kaumeʻa. Kau talamonū atu muʻa, telia ʻa e fale ʻo Sihova, ko e ʻOtua ʻo tautolu. Te u kumi ki he lelei ʻoʻou. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sihova, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua, ko e ʻAfiona pē. ʻOku ke taʻengata, pea ʻoku ke taʻeliliu. ʻOku ke māfimafi, pea ʻoku ke aoniu. Māʻoniʻoni mo haohaoa. Tapuhā pē ho huafa ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ko koe pē ia ʻa e meʻa kotoa pē, mei he kamataʻanga mo e lolotonga ni, pea naʻa mo e kahaʻu na, ko e ʻAfiona ia. ʻOku ke ʻafio ʻi he taukakapa, ka ʻi hoʻo afe ʻi taulalo ʻoku ke kakapa mai, koeʻuhi ko e mohu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ke aʻu mai kiate kimautolu ʻa e faʻahinga taʻeʻaonga ange fau, ke ʻomi ha ʻamanaki, ke ʻomi ha faingamālie, pea ke ngaohia kimautolu ke taau pea mo e hōifua ʻa e ʻAfiona. ʻAho ni ʻoku ke ui kimautolu ke mau fakatahataha mai ki he ʻapi ko Vaolōloa ke fai ʻa e fakafoʻou ʻo ʻemau mateaki. Ka ko e fakafoʻou ko ia ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi pole. Pea ʻoku mau kole fakamolemole ai ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mau faʻa malava ke liliu ʻa e tōʻonga muʻa, pea ke huʻihuʻi ʻa e motuʻa tangata, pea ke mau lava ʻo mafakafuofua ʻemau ngaahi holi. Ko ia ʻoku mau fakamolemole ai ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e vaivai ʻemau mateaki ki he ngāue ʻoku ke ui kimautolu ki ai. Ka ʻoku mau fakafetaʻi atu, koeʻuhi ko e foaki mai ho ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ko ia homau tokaikolo, ko ia homau huhuʻi, ko ia homau taukapo. Kuo ne hoko mai ki homau lotolotonga, pea kuo ne haʻamo kotoa pē ʻemau ngaahi angahala, ʻo hake mo ia ki he kolosi, kae lava ai ke fakatauʻatāina kimautolu mo ʻomi ha ʻamanaki lelei. Lava ai ke fakataulanga kimautolu ki ʻitāniti, ke mau maʻu tui pē ʻa e meʻa naʻa ne pekia ai, pea ke mau maʻu pē ʻi he talaʻofa mo e fuakava ʻa e ʻAfiona ʻa e ngaahi lelei kotoa pē. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ai mo fakamālō ki he ʻAfiona, ko e ʻofa hulu faufau kuo mau tāʻimālie ai he ʻaho ni. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e fakalaumālie lelei ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ko e pataloni ʻo e ako tutuku. Mau lotu ki he ʻAfiona, fakafetaʻi. Tokamālie ʻa e meʻa kotoa, ka ne meʻa heni, fakalāngilangi homau ʻaho. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e Sea, Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, Palesiteni Leʻoleʻo, fai ʻa e fatongia, ko hono fakamaʻumaʻuluta mo hono tataki ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakamālō ko e fakafaingamālie ʻa e meʻa kotoa pē. Neongo ʻa e hakohako mo e ʻuhoʻuha, Ka kuo ke fakafaingamālie pea ko eni kuo mau fakataha mai ke kamata e kātoanga ko eni. Mālō muʻa hoʻo fakalelei ʻa e puleako, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kuo mau tefua heni ke fakamoʻoni ki he ikuna ʻo e taʻu fakaako ko eni. Mālō hoʻo fakalelei ʻemau fānau. ʻA e fānau ʻa e ʻAfiona kuo ke tuku mai ke mau ngāue ʻaonga ʻaki he taʻu ko eni, ke teu ha kakai ke feʻunga pea mo e fonua, pea ke feʻunga mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Hāʻele mai ki heʻetau kātoanga, pea ʻe melino, pea ʻe fiefia, pea ʻe maau, pea ʻe taau ʻa e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he taʻu 2025. Tataki kimautolu he ʻaho ko eni pea ke tofa homau hala fononga, kae tuku ke mau laka atu mo e fiefia, ʻo makatuʻunga pē ia ʻi hoʻo fakakaukaua mo hoʻo tataki kimautolu. Mau fiefia ke foaki ki he ʻAfiona e meʻa kotoa pē. Fai ai hoʻo pule mo hoʻo fai tuʻutuʻuni, koeʻuhi kae ʻaonga ʻemau moʻui, kae tonu ʻemau fai fatongia, pea ke hōifua ai ʻa e ʻAfiona. Mau lotu kole eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ne u fiefia heʻenau pehē kia kita, Tau ō ki he fale ʻo Sihova. Pea ʻoku tau fakafetaʻi he pongipongi ni, ʻoku tau ʻi he fale ʻo Sihova. Tau fiefia, tau felōngoaki ai mo hotau ʻEiki, pea mo e tāpuaki ʻo e kātoanga ni. Fakafetaʻi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e potu toputapu ni, falelotu, Siasi ʻo Vaololoa. Tapu pea mo e Taʻahine Fakalangilangi ʻo e kātoanga ni, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tau ala ʻi Sia mo Kolonga. Palesiteni e Kautaha Tutuku, kae ʻumaʻā hoʻo kōmiti, Palesiteni ʻo e PTA, tatau pē he ngaahi vaʻa kotoa. Fakatapu atu ki he fakafofonga pea mei he ʻōfisi ʻo e Palesiteni Ako pea mo e Potungāue Ako. Fakatapu atu ki he kau faifekau, faifekau pule ʻo e vahefonua Nuʻusila, kae ʻumaʻā e fakafofonga ko eni, naʻe lava mai naʻa ne sipela ʻetau himi ʻuluaki. Pea ʻoku ou fakatapu atu kau faifekau, ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kau mamahiʻi, mo e kau mateaki ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou, ʻoku ou laveʻi atu e ngaahi fofonga, siʻi ngaahi faʻē, mou toupili mai he fānau, mahino ko e makapuna. Moutolu kotoa pē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Puleako pea mo ʻene kau ngāue. Fakatapu atu matāpule lahi pea mo e fānau ako hono kotoa. Mo ia kotoa pē ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Tau tuku kolōlia mo fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou tuʻu ke fakafofonga e Siasi mo ʻene Potungāue Ako, pehē foki mo e Puleako, mo e kau tokoni pule, kau tiuta lahi, kau ngāue, mo e fānau ako kotoa pē ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Mau fiefia loto māfana ke talitali lelei e feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ko e fakaʻaho fakalangilangi ʻo e kātoanga ni, ka ko e pataloni ʻo e kautaha tutuku Sia ko Moʻui ʻAonga, Ako Māʻolunga ko Tupou, kae ʻumaʻā ʻa e Ako Māʻolunga ange ko Tupou. Pehē foki e fiefia ke talitali lelei kau fakaafe mei he ngaahi tapa kehekehe mou fakafofongaʻi ʻi he kātoanga ni, Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. Siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kau tutuku, kau faifekau mo e kau mateaki ʻo e akoʻanga ni, mei Tāpuni Siliva mo Hahake, Leipua, Nukunuku, pea mo e vāhenga fakahihifo, pea pehē foki he vaʻa Vaololoa ʻi Koloni. Tau fakataha mai ke fanongo he fakamatala ngāue ʻa e pule, kae ʻumaʻā e akoʻanga ki he taʻu. Tau fanongo ki he ngaahi fakalakalaka, pea mo e ngaahi pole, ko e ngaahi meʻa ke tau fiefia ai, mo e ngaahi meʻa ke tau fakatokangaʻi ke fai ai ʻetau fetokoniʻaki ki hono langa hake ʻo e kiʻi akoʻanga ni. Ke tau fanongo foki ki heʻenau ngaahi fasi, he mūsika, ʻi he leʻo mo e meʻalea. Ke tau fanongo foki ki he ngaahi tuʻunga fakaako, mo e ngaahi pale ʻo e kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe ʻoku fakamahuʻingaʻi ʻe he akoʻanga ni. Taʻahine Fakalangilangi, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē ʻoku lōnuku ʻi he kātoanga ni. ʻOku mau ʻamanaki lelei pē te tau kaungā fiefia mo fakafetaʻi ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Naʻe foki atu ha ongo kiʻi tamaiki ako ki honau ʻapi ʻoku na fiekaia. ʻOku tuku mai he tēpile ha vaeuaʻi foʻi mā. Naʻe loto mamahi e tama ʻe taha ʻo hanu he toe siʻi mai ʻa e foʻi mā. Loto mamahi ia he meʻa ko ē naʻe ʻikai ʻi ai. Kae talaange ʻe he tama ʻe taha, fakafetaʻi pē muʻa, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe toe mai, te ta lava pē ai, pea ta fiefia pē ai. Taʻahine, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mou ʻamanaki mai ki ai ʻoku ʻikai, mau kole fakamolemole atu. Ka tau fiefia pē muʻa kitautolu mo fakafetaʻi ʻi he meʻa ʻoku kei tuku mai moʻo kitautolu. Ko e tuʻunga ia ʻoku aʻu ki ai ʻa e ngāue, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻe au, Taʻahine Pataloni, ʻa e tokanga ʻoku ke fai. Pea ʻoku ou fakamālō pē au ki he puleako kae ʻumaʻā hono kau tokoni mo hono kau ngāue. ʻOku ʻikai tuku e mateaki. ʻIkai tuku e mateaki. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki loto fale na. Siʻi kau toulekeleka, lātū mo kimoutolu ʻoku tau pili holo he ngāue ni. Mei Hahake mo Hihifo mo Vahekolo ni, Setuata eni, Kolomotuʻa, Setuata, Vaololo, Palesiteni Kautaha Tutuku, kae ʻumaʻā ʻene kōmiti. Fakamālō atu. ʻOku ongo melie pē ʻa e uki ngāue ʻo e taʻu ni. Fakafoʻou ʻetau mateaki. Fakafoʻou ʻetau mateaki. Ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku tuʻu laini e ngaahi meʻalele ke ō ʻo utu he honge ko eni e penisini. Moʻoni pē ia. ʻE ʻikai ke toe lava ha fononga ia kapau ʻoku maha e ngaahi meʻalele. ʻOku pehē pē mo e fakaʻamu ʻa e puleako, Taʻahine Pataloni, pea mo e ako māʻolunga ko Tupou he taʻu ni. Fakaʻamu ange mai pē ʻoku fonu ʻa e mateaki he ngaahi vaʻa ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. ʻIlonga pē ha niʻihi te nau hū mai, ʻe fakafonu ʻaki kinautolu e mateaki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke nau ʻaonga mai pē ki he ako māʻolunga ko Tupou. Ka ʻoku ʻuhinga pē ke nau fononga mo ia he ko e koloa lelei ia ke fai ʻaki e tauhi ʻo e ngaahi fatongia. ʻOku ʻi ai pē niʻihi tokolahi ia he ʻapiako ni, naʻa nau maʻu e ngaahi faingamālie he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea ʻoku nau ō ʻo fakaʻaongaʻi ai ʻa ʻenau ngāue lelei. Pea ʻoku tau fiefia ai, nautolu taki he puleʻanga, nautolu taki he siasi, nautolu taki he ngaahi ngāueʻanga, naʻa mo e nofo ʻa e kolo, pea mo e sōsaieti. ʻOku tau fakafetaʻi pē. Naʻe ʻi ai e faingamālie ke fakafonu kinautolu he mateaki he akoʻanga ni, ʻo fai ʻaki ʻa ʻenau moʻui ʻaonga. Ko e teunga e kātoanga ni ko e fiefia mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku tau fakatauange ke tau fonu ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi ʻi he kātoanga ni. Leveleva e fakahoha, ko e ʻOtua ʻofa atu. Meʻa ia ʻa e sea ʻo e kātoanga ʻo e pongipongi ni, Tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, ka ko e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Hoko atu ai pē ia ki he faifi mo e items ʻa e kau ifi. Taha eni e kau ifi mālie taha ʻi he ngaahi akoʻanga Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Faifi ko Stanley Naitoko, pehē ki he toenga ʻo e fānau ako lolotonga. leʻo mālie ia ʻo e fānau ako lolotonga. Hoko atu pē polokalama ki he lipooti fakataʻu ʻa e puleako, Faifekau Lilio Fakavā. Mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, ka ko e fakalāngilangi ʻo e tānaki tuʻunga ni, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ko e pataloni ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo, ka ko e sea ʻo e kātoanga ni, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Kau alaisia mo kolonga, ʻoku ou poaki atu ke u fakamalumalu he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻe he sea. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ai, kae ʻatā ke fakahoko atu hoku fatongia he pongipongi ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene taulama hao maʻatautolu mo e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he taʻu fakaako ko eni. Ko e fakafetaʻi ia ʻoku toka ʻi he loto mo e houngaʻia ʻi he ʻofa ʻaloʻofa ʻa e Māfimafi kuo fai mei ai e ʻapiako ni he taʻu eni ʻe 62, kau ai mo e fakamatala fakataʻu ʻo e ngāue fakaako ʻo e taʻu ko eni. Ko e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he 2025. Naʻa mau kamata e taʻu mo hono kaveinga ke fakafoʻou ʻetau mateaki, to renew our commitment. Ko e folofola huluhulu ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe 4, veesi 22 mo e 24. Pea pehē ki he himi 603, veesi 7. ʻEiki, liliu ʻa hoku loto ke u tui ai pē ki ho poto, kae faingofua pē ke u talia ke u fai ho finangalo ia. Ko ia e kaveinga naʻe fokotuʻu ke tokoni mo poupou ki he ako ʻa e fānau mo e fai fatongia ʻa e kau faiako. Ko e tokolahi ʻo e fānau mo e kau ngāue ki he taʻu. Naʻa mau kamata e taʻu mo e lēsisita ko e toko fānau ʻe toko 279. Toko 63 ʻa Nukunuku, toko 40 ʻa Tāpuni Siliva, pea toko 177 ʻa Vaololoa ni. Te mau tutuku he ʻaho ni mo e fānau ʻe toko 284. Ne ʻi ai e niʻihi naʻa nau toki hū mai he fakaʻosiʻosi ʻo e teemi tolu mo e kamataʻanga ʻo e teemi fā. Ko ʻenau talanoa, ko ʻenau nofo mai pē ke nau toki sivi fakapuleʻanga ki he taʻu foʻou. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻe toe lahi ange e fika ki he taʻu foʻou, Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻalu fakataha pē mo e tuʻuaki ʻetau kiʻi ʻapiako ke sia ai ʻa e toʻu tangata ke nau hoko ʻaonga, ʻaonga ki he ʻOtua pea ʻaonga ki Tonga. Ko e kau faiako ʻi he fehikitaki ʻo e 2025, naʻe toe ui pē ʻa e motuʻa ko ʻAsitou Taifale ke hoko atu ʻene ngāue he vaʻa Vaololoa. Monū naʻe ʻi ai e ui naʻe māʻolunga ange, ko e ui ia ʻa e Tamai ʻOtua ke hili ʻa ʻene ngāue ʻosikiavelenga he taʻu ʻe 37 maʻa e ngaahi ako ʻa e Siasi. Kolisi Kuini Sālote, Kolisi Tupoutoʻa, Mailefihi mo Silikutapu, Nomuka, mo e taʻu ʻe 12 naʻe ngāue ai ʻa ʻAsitou Tai ʻi Tupou Hai ni. Kuo ne tatau mai kae tali ui ki he Tamai ʻo e ngaahi tamai. Tauange ke ne toka ʻi he nonga ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ne lava lelei hono muimui e fehikitaki ʻa e Palesiteni Ako he kamataʻanga pē ʻo e taʻu. Ko Lesieli Vaea ke tokoni pule mei he vaʻa Nukunuku, pehē foki ʻa Paluhea Aniseko mo Sinipata Peaua ke na tiuta lahi. Mo e kau faiako ʻe 12. Ko ʻAisea Lātū ke tokoni pule ʻi he vaʻa Tāpuni Siliva, pea mo Faifekau Makameone Mālua ke tiuta lahi, mo e kau faiako ʻe toko ono. ʻI he vaʻa Vaololoa ko e ongo tokoni pule, ko Faifekau Mofuike Tafea mo ʻEseta Lātū, ke tokoni pule ʻekatēmika, ʻAisea ʻIukaliti mo ʻAna Folau ke na tiuta lahi. Mo e kau ngāue ʻe 31. Ko e tāpuaki foki ʻo e kaungā ngāue fakataha mo e tauhi paʻanga mālōlō ʻa e Siasi, Faifekau Tēvita Haukinima, ki he faiako he lēsoni accounting. Pehē foki kia Tuʻamelie Faituʻa, ne tokoni faiako he lēsoni physics ʻa e Form 6. Naʻe kau foʻou mai he taʻu ni ʻa Mele Heilala Lātū, Pākofe Feʻiloaki Tohi, ʻAne Ngauamoʻofa, ʻOtolose Soana Feʻiloaki Tohi, Tiliuni Tuʻakalau, lava lelei e feinga ako he ʻUnivēsiti Saute Pasifiki, mo e mataʻitohi ke faiako ʻi he siokālafi mo e hisitōlia. Pehē foki kia Paula Fifita, hili ʻene feinga ako ʻi Swansea University, Uēlesi, Pilitānia, naʻe ʻofa mai ʻene ongo mātuʻa ke ngāue ʻofa pē mai ʻapiako ni he taʻu ʻe taha. ʻE faiako he lēsoni fika mo e saienisi. Fakafetaʻi, ʻoku ʻikai masiva tangata ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻe lava lelei pē ngaahi polokalama ako ʻo e taʻu. Ko e polokalama ako ʻe tolu ʻoku fakahoko he ʻapiako ni. ʻUluaki ko e National Stream, kei fengāueʻaki pē pea mo e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, ngāueʻaki e ngaahi silapa kuo tuʻutuʻuni ke faiakoʻi he Form 1 ki he Form 6. Pea kau foki e ongo sivi fakapuleʻanga. Ko e polokalama hono ua ko e Technical mo Vocational Training ia, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e TVET. Pea ko e konga hono tolu, ko e polokalama ako ia ʻa e Form 7, ʻoku nau fai ʻe nautolu e polokalama Foundation ʻa e ʻUnivēsiti, kuo fuoloa taʻu mai hono fai e polokalama ko eni. Ko e taʻu ni, naʻe toe tuʻutuʻuni ʻe he Minisitā Ako ke toe fakafoki mai siʻi Form 5, Tonga School Certificate. ʻA ia naʻe fakatokau atu pea mo e Form 6 ki he sivi fakapuleʻanga ʻo e taʻu ko eni. Kau kotoa ki ai pea mo e ngaahi vaʻa ʻenau kau Form 5 mo e Form 6. Pea ʻoku mau ʻamanaki lelei pē taʻahine ki he ola e sivi ko eni. Mahalo pē ʻe aʻu mai ki he uike fakaʻosi ʻo Tīsema, pe ko e ʻuluaki uike ʻo Sānuali. Kau atu e toko fā mei he Form 7 ki he sivi fakaʻosi e semesitā fakaʻosi ʻa e USP. Ne kau atu foki ʻemau fānau Form 3 ki he Science Trial Test, ʻoku ʻiloa ko e Pacific Assessment for Lower Secondary Schools. Hangē pē ko ʻenau tui mo ʻenau talanoa, we had performed to the standard. Pea ʻoku ou tui pē ki ai he naʻa nau foki malimali mai. Naʻe lava lelei e malanga fakanofo ʻa e kau matāpule, Palesiteni Ako, Faifekau Toketā ʻUngatea Kata, pehē ki he kau faiako foʻou naʻe kau mai he ngāue vaka he ʻapiako ni. Ko ʻOlivia Filipine Matangi, ko e matāpule lahi fefine mei Kolomotuʻa mo Honuaʻeua. Ko Sione Timote Havea, ko e matāpule lahi he fānau tangata mei Maʻufanga mo Ohonua. Pehē foki e kau matāpule fefine toko 15 mo e 15 tangata. Naʻe lava lelei ʻa e sipoti fakaako e taʻu ni, pea fakafiefia e ikuna ne mau maʻu. Ne maʻu e mētali kotoa ʻe 20, koula ʻe 12, mētali siliva ʻe tolu, mo e polonisi ʻe nima. Mana hena tau kahaʻu. Fakamālō pē he ngāue fakataha e pule sipoti, Faifekau Sinipataʻu Hila mo e kōmiti, pehē ki he ngaahi poupou mo e ʻofa mo e tokoni kotoa pē mei he mātuʻa tauhi fānau, kalapu he ʻUke ha Tulutā, ngaahi kulupu kolisi tutuku, Bay Area mei ʻAmelika, Leipasi mo e kolisi tutuku ʻAositelēlia. Pehē foki ki he ngaahi faiʻanga lotu, kaungāʻapi ʻo Vaololoa. Pea pehē ki Nukunuku, pea mo Tāpuni Siliva. Naʻe ʻi ai pē ʻenau ʻofa, naʻa nau toʻotoʻo mai. Pea ko hono ola ē, naʻe maʻu ʻemau mētali koula, mētali ʻe 20. Ko e ngaahi ʻofa naʻe fou mai he paʻanga, teunga sipoti, meʻatokoni, meʻalele ke ʻave holo ai e fānau. Pea ʻi ai pē foki mo e ngaahi fāmili naʻa nau māfana ke teuteu e ngaahi tēpile mahu ke ʻinasi ai ʻetau fānau sipoti. Ke ʻOtua ai pē langilangi mo e fakamālōʻia. Taʻahine, ʻoku kei fai pē hono muimuiʻi e vīsone ʻa e feituʻu na ke hiki e tuʻunga fakatekinolosia ʻo e ʻapiako ni ke fakalakalaka ange hono fakaʻaongaʻi e fetuʻutaki fakaʻinitaneti. Ko e vīsone ko eni naʻe fakatoka ai ʻe he Faifekau Tuʻipulotu Fīnau, Pea pehē mo e kaungā fetakinima kau ako tutuku ʻo e Bay Area mei ʻAmelika. Kau ki ai pea mo e ongo Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo Nuʻusila, Faifekau Lataimuli ʻAtiola pea mo Moi Kaufononga, mo e kau ako tutuku ʻo Aotearoa Nuʻusila. Ko e konga lahi ʻo e project ko eni, naʻe ʻamanaki ke fakaola he pongipongi ni. Ka koeʻuhi ko e pule ʻa natula ki he ʻunivēsi ni. Pea kuo mau ʻunu ai taʻahine ki he plan B, ʻa ia ko eni ʻoku tau fakahoko he pongipongi ni. Ko e holo ia ʻoku kiʻi tuʻunga tāmaki ʻene tutulu, pea toe ano takai mo e ongo loki ko eni kuo ʻosi fakanaunau. Ka ʻoatu pē muʻa ha kiʻi ongoongo nounou pē ki he ngāue kuo lava. Ko e phase ua eni hoʻo maʻimoa. Kuo kakato hono fakanaunau kakato ʻo e ongo lab computer ʻe ua. Naʻe ʻomai ʻe he puleʻanga, ʻe he kau Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila e paʻanga ʻe 80,907, sēniti ʻe 85. ʻO fakatau mai ʻaki e naunau fakakomipiuta, latest invention ko ē he kuonga ni. Ko e tokoni ia mei he kautaha ako tutuku ʻa Nuʻusila, Sia ko Moʻui ʻAonga. Pea ko e meʻa ʻi heni ʻa e Palesiteni, Faifekau Lataimuli ʻAtiola, pea pehē ki he fakafofonga ko eni ʻi muʻa ni. Ko e tokoni paʻanga ʻe 15,236, ke fokotuʻu e ngaahi meʻangāue naʻe fakapaʻanga ia ʻi he Tupou High School Background Development Fund, ko e vahefonua ʻAositelēlia ia. Ko e laptop ʻe 50, ne meʻaʻofa mai ʻaki ʻe he All Saints Anglican School mei Gold Coast ʻi Queensland. Ko e ngaahi fakamole ki ai, ko e tokoni ia mo e fakapaʻanga ʻe he Kolisi Tutuku ʻa ʻAmelika. Ko e kātoa ʻo e ngaahi fakamole, ʻoku ʻi he 96,143 sēniti ʻe 85. Ko e ngāue ni kuo kakato pea ʻoku ʻikai ha moʻua. ʻI he pongipongi ni, ne toe aʻutaki mai ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, Faifekau Mōsese ʻAtiola, pea mo e sieke ko e paʻanga ʻe 10,000, ke hoko atu ʻaki pē ʻa e maʻimoa, hangē ko ia ʻoku ke meaʻi, toe phase hono tolu. Pea ko e phase ko ia, te mau ngāue ki ai he vave taha he taʻu foʻou. Ke fakanaunau kakato e staff room ki he kau faiako. Pea fakafaingamālie ʻa e faiako ke ʻi ai haʻane laptop. Ka ko e meʻa tēpū ke fai ha kiʻi train. He ʻoku hangē ko e meʻa ʻi taʻahine. ʻOku ʻi ai e niʻihi foki ia naʻe taimi ʻosi ʻene ako naʻe teʻeki ke ala ia ki ha komipiuta. Pea ko e homework ia ʻe fai he lolotonga ʻa e tutuku ʻa e ako, ke fai e ngāue ko ia. Fakamālō lahi ki he Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila, mālō fau e touʻanga pea ʻoku hounga. Fakafetaʻi ne lava lelei hono kātoanga ʻetau 62 ʻapiako ni, ʻa Falaite 20 Sune. Tangata malanga ko Faifekau Mōsese Lataimuli ʻAtiola, pea mei he Sāʻū Tātā ʻo ʻOkalani, meʻa heni e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi mo e kau ako tutuku tokolahi, Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, kau faifekau, pea pehē ki he mātuʻa tauhi fānau mo e ngaahi kaumeʻa kotoa ʻo e kolisi. Lava lelei pē ʻa e malanga mo e fakafetaʻi, pea hoko atu ai pē mo e kiʻi koniseti, ke tātānaki ha lepa, ha kiʻi sēniti ki he lepa. Ne maʻu ai e paʻanga ʻe 209,540. Fakafetaʻi e tokoni ʻofa mo e foaki kotoa pē. Ne toe lava pē foki hono fakamanatu ʻa e ʻaho ʻo e ʻapiako ni he kau Kolisi Tutuku ʻo Nuʻusila. Fakahoko ia he ʻaho 11 mo e 12 ʻEpeleli. Pea mau maʻu faingamālie ai pē ke mau lele atu ʻo muimui folau he taʻahine pataloni, kae ʻumaʻā Nōpele Tuita, ke kaungā fakamoʻoni ki he fiefia, ki he vēkeveke, mo e māfana ʻa e kau Kolisi Tutuku ʻo Aotearoa, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻofa kotoa pē naʻa nau fai. ʻOku tau hūfia ke hokohoko atu ʻa e laumālie lelei mo e ʻofa manatu mai ʻa ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo Tuʻapuleʻanga, ki he maʻimoa langa ako ʻoku tau fepoupouaki ai. Ko e fakamālō. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia ki he Futuna Taʻahine ʻi ho fatongia ko e pataloni maʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Ko ho ngaahi vīsone mo e fakalotolahi kotoa pē, mo ho ngaahi fakaʻamu melie maʻa e kiʻi ʻapiako ni, ʻoku hounga, pea fakakoloa ki he mātuʻa mo e finemātuʻa faiako kuo tuʻutuʻuni ʻe he Palesiteni Ako ke ngāue vaka ʻi hotau ʻapi. Maʻa e fānau ʻe toko 284, mātuʻa tauhi fānau, kau ako tutuku, mo e fāmili ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Ki he tangataʻeiki setuata lahi ʻo Vaololoa, Sione Faletau mo e talāsiti, ʻenau tokoni kotoa pē mo tuʻu tafaʻaki ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Tupou High School ʻi he taimi kotoa, kau ai mo e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. ʻOku hounga ʻa e lango vaka kuo mou fai. Tuku muʻa ke ʻoatu ʻa e fakamālō loto hounga ki he kau tokoni puleako ʻi he ngaahi vaʻa kotoa, kau tiuta lahi mo e kau faiako mo siʻomou ngaahi fāmili, ʻo matāpule ʻuluaki, kae ʻumaʻā e fānau ako kotoa pē ako māʻolunga ko Tupou. Ki he sea ʻo e PTA, Naʻati Matangi mo e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa mo e tauhi fānau mo e kau faiako. Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Faifekau Simo Tevea, mo e kau palesiteni mo e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo Tonga mo muli foki. Mālō hoʻomou tōʻonga mo e ngaahi ʻofa tōmata kakano kotoa pē. Ki he Palesiteni Ako mo e kau ʻōfisi ako, ki he ʻEiki Minisitā Ako mo e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, ki he tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Palesiteni Leʻoleʻo, mo e kau faifekau kotoa pē ʻo Tongatapu mo e Siasi. Mālō e fakatau lama mo e tataki kotoa pē kuo fakahoko. Fakamolemole atu ʻi ha fatongia kuo ʻikai kakato pe tōnounou, moʻoni e lau ʻa e ʻaposetolo, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē kimautolu. Kae fakafetaʻi ko e fuʻu ivi ikuna meʻa ʻo e Māfimafi ʻoku fakamaʻu ki ai ʻetau tui mo e fai fatongia ʻoku fakahoko. Fakamālō loto hounga kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou ʻofa mo foaki mai e ngaahi pale tānaki tuʻunga ʻo e taʻu ni. Kau ai pea mo e fakamafola lea ʻo e ʻaho ni, FM 87.5. Hangē ka au ʻoku nau kiʻi fakamaʻamaʻa mai e ʻaho ni koeʻuhi ko e ʻalotāmaki. Hounga ia ki he finemotuʻa ni mo e kau tokoni pule mo e ako lolotonga. Nautolu eni naʻa nau ʻofa mai e ngaahi pale, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Tupou High School alumni mei Aotearoa Nuʻusila, Faifekau Simo Tevea mo e kau tutuku ʻo Tongatapu, Valeti Vea mo Monika Tupou mei he Sia Finance, Pule mo e Fale Tohi ʻo e ʻOtu Motu Angaʻofa, Vaimoana Leʻota, Faifekau Paula Maʻu mo Toketā Jennifer Maʻu, pea pehē foki ki he Sea Naʻati Matangi mo e PTA. Hola ki he moʻui mo e makapuna ʻo Mōsese Fakavā, mo ha niʻihi pē naʻe ʻikai te mou loto ke fakahā homou ngaahi hingoa. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō loto hounga ʻi heʻetau fetākinima. ʻOfa pē ke hokohoko pehē atu he kahaʻu. Tauange ke hoko mai e tāpuaki ʻo e Kilisimasi ke tau ʻinasi ai mo hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e ako māʻolunga ko Tupou. Ke tau maʻu ha taʻu foʻou kelesiʻia mo monūʻia. Ka ko e meʻa tēpū ē ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ʻOtua. Leveleva he fakahohaʻa kau tatau atu. Lava kakato ia ʻa e fakamatala fakataʻu ʻa e puleako, Faifekau Lio Fakavā. Fakatatau ki heʻetau polokalama, hoko atu ai pē ki he items ko e hiva eni. Pea mei he fānau ako. Hiva mei he fānau ako. Pea ka lava ʻa e hiva ko ia ko e hoko atu ki he ui e ngaahi tuʻunga. ʻA ia ko e solo eni mei he taha ʻo ʻetau fānau ako. Fakalakalaka ai pē e ngaahi talēniti. 89.1 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Leʻo mālie ia ko ʻetau ongona fanongoa ʻa e talēniti ʻo ʻetau fānau. Hoko atu pē ki hono ui ʻo e ngaahi tuʻunga. Kātoanga ʻo e ʻaho eni. Tapu pea mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho. Taʻahine Princess Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu pea mo e sea ʻo e kātoanga ni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu ʻi he tala kakato ʻo e pangai ʻo e lotu. Kae ʻatā ke tau hoko atu ki he ui e tuʻunga ʻo e fānau ʻi he ako, ʻi he taʻu fakaako ʻo e taʻu ko eni. Tau kamata pē mei he Form 1. Form 1, ko e toko 15 tuʻukimuʻa eni. 15, Lesieli Laulau. 14, Tofahala ʻIlaiū. 13, Sione Pilivi. 12, Sangato Paula ʻOsene Viniseni Falemaka. 11, Leilani ʻIlaiū. 10, ʻAsela ʻIlaiū. Ko e hiva, Moteita Fehoko. Valu, ʻAlapasita Mafi. Ko e fitu, ʻOfaloto Kaemanatu Mamaʻo Tautala. Ko e ono, Solomone Toʻa Junior Lātū. Ko e nima ʻi he Form 1, ʻoku maʻu ia ki Haʻavakatolo, Haveluloto, Nofo TTI Fasi-moe-Afi, ʻe Tuipulotu Takahemonū Kaihau ʻi Waterloo, Samiu. Ko e fā, ʻoku maʻu ia ki Nomuka Haʻapai mo Havelu Tokelau, ʻe Melelini Sila. Ko e tolu, ʻoku maʻu ia ki Longoteme, Fanga ʻo Pilolevu, Tongataʻeapa Kolomotuʻa, ʻe George Naufahu ʻEpenisa Moalaʻeua. Ko e ua ʻoku maʻu ia ki Makave ʻe Vavaʻu Pelehake Tongatapu ʻe Tafenga Monū Fale ki he Lose ʻo Vailahi Kauvaka Ika. Ko e kapiteni ʻo e Form 1 ki he taʻu 2025, ʻoku maʻu ia ki Maʻufanga ʻe ʻAna Tinalasa Sofia Tupou. Tau hoko atu ai pē ki he Form 2. Ko e 15 ʻi he Form 2. Maʻu ia ʻe Pita Angipē Fetokai. 14, maʻu ia ʻe ʻAtelaite Veamatahau. 13, Sione ʻOtufanga, ʻUnaloto ki Kalifonia, Lomu Malaʻefoʻou. 12, Sione Tuʻineau Vea Toutai Funaki Naitoko. 11, N.T. Fifita. Ko e 10, Leti Valu. Hiva, Palalame Fīnau Nusi. Ko e valu, Siosaia Fifita Mavaetangi. Ko e fitu, Michael Rui Paea Prescott. Ko e ono, Tuaine Fakatava. Ko e nima ʻi he Form 2, ʻoku maʻu ia ki Siaʻatoutai ʻe Soane Patita Tāpuaki Loua Fihaki. Ko e fā, ʻoku maʻu ia ki ʻUiha Haʻapai ʻe Sela Halatokoua. Ko e tolu, ʻoku maʻu ia ki Taʻanea Vavaʻu, Foʻui Tongatapu, Sapaʻata Niuafoʻou, ʻe Sinaita Kala Kioa Heitonga. Ko e ua ʻi he Form 2, ʻoku maʻu ia ki Halaufuli Vavaʻu, Nukunuku Tongatapu, ʻe William Brenton Lee Naeata. Ko e kapiteni ʻo e Form 2 ki he taʻu fakaako 2025, ʻoku maʻu ia ki Toula Vavaʻu, Nukuleka, Tatakamotonga, ʻe Susana Tāpuaki Havea. Ko e ngaahi tuʻunga eni ʻi he Form 3. 15, ʻAna Mafi Fīnau. 14, Sione Ngalumaʻa Helotu Misa. 13, ʻAnau Fisi. 12, Keuli Lynch. 11, Falemei Tuinauai. 10, Federico Arevalo. Ko e hiva, Filoi Anitoni. Valu, Luseane Veilofia. Fitu, Sila Kivai, Talia ʻOfa Meilangi ʻImesi Escott ʻAhoafi. Ko e ono, ʻAna Timote. Ko e nima, maʻu ia ki Nukunuku ʻe Senituli Fīnau. Ko e fā, ʻoku maʻu ia ki Nukunuku, Kolomotuʻa mo Haʻavakatolo ʻe Fiefolau Huavi. Ko e tolu, maʻu ia ki Makave Vavaʻu, ʻUtulau Tongatapu, ʻe Manatu ʻOfa Meitufuola Lātū. Ko e ua ʻi he Form 3, ʻoku maʻu ia ki Haʻavakatolo, Haveluloto, Nofo TTI, Fasi-moe-Afi, ʻe Tēvita ʻOpetaia Helotu Alfred Samiu. Ko e kapiteni ʻo e Form 3 ʻi he taʻu 2025, ʻoku maʻu ia ki Tuʻatakilangi mo Maʻufanga, ʻe Henrietta Sharon Rose Uikelotu Lātū. Ko e ngataʻanga ē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e Form 1 ki he Form 3. Tau ala ʻisia mo kolonga. Fakamolemole kau fakalakaʻi atu ʻetau tānaki tuʻunga ʻi he Form 4 ki he Form 6. Form 4, 15, Sione Heimuli Matthew Lavulavu. 14, Pakileata Tupoumālohi. 13, Monalani Paluleleva Fetuʻu. 12, ʻElaona Sālote Niumoefanga Sātini. 11, Haitelenisia Longani. 10, Sosefina Kata. 9, Teisa Mafi Fuko. 8, Pilimilose Tau. 7, Meliame Fafangu Siliva Meʻaʻofa Fungani Fihaki. 6, Gloria Fifita. 5, mei Mataika Vavaʻu, Pokotala Haʻapai, Nopo Sopo Tauafa, Fane Fīnau Malieta Tuivailala. 4, mei Fātumu, ʻAhau Moteʻekiu, Maletina Hafoka. Ko e 3, mei ʻAhononou mo Fuaʻamotu, Meliame Pakileata. Ko e 2, mei Tatakamotonga, ʻEua mo Havelu Liku, Sela Paea Helotufili. Ko e kapiteni ʻo e Form 4 ki he taʻu 2025, mei Tatakamotonga mo Vaimalō, Maile Lauliʻi ʻOfa mei ʻOkalani, ʻAholangimaʻa Kato. Ko e Form 5. 15, ʻIsi Tatiani Tekapua ʻOtakani Manu. 14, Jessica Valu. 13, Manu ʻAlaivailahi Siale. 12, Fīnau ʻUluheua. 11, Michelle Sila. 10, Moriah ʻIloi Sapakatanai Russ. 9, Naomi Ui ʻEheʻeiki Russ. 8, ʻAkosita Laʻaina ʻIvaokakala Heitonga. 7, ʻAhotaʻiloa Kaho. 6, Luisa Teuki-Hakautapu Nachesa Mataele. 5, mei Tatakamotonga, Talafoʻou Tongatapu, Teuila Vaimanu. Ko e 4, mei Tuaniku Vavaʻu, ʻUiha Haʻapai, Tongamamaʻo Nofo Haʻatafu, Mele Moeaki Fīnau. Ko e 3, Henga Tuʻinauvai, mei Nukunuku mo ʻAhau. Ko e 2, Niutoua Halaleva, Kolomotuʻa Tongatapu, Niumonia Maea. Ko e ʻuluaki ʻo e Form 5 Tupou High School, taʻu fakaako 2025, mei ʻOʻua Haʻapai, ʻOfu Vavaʻu, Nofo Leipua ʻo Niuingatoni Nukunuku, Vaomapa Haukinima. Ko e Form 6. 15, Mele Kaufusi Marian Koka Fungavai. 14, Sione Timote Valu ʻEneasi Havea. 13, Savelinga Taufa. 12, ʻOlivia Filipine Folauhola ʻi Aotearoa Toli. 11, ʻAna Lilieni Lātū. 10, ko Melevesi Tenefufū Junior Manase. Ko e 9, Sione Kakala Efiafi Pasimi Vaea. Ko e 8, ʻAmi Vika Tupou Feletoa ʻAhokava. Ko e 7, ʻAna Lesieli Silia Kafoa. Ko e 6, Fabiola Pouono Maea. Ko e 5, Samiuela Mosaʻati Nginingini mei Vainī. Ko e 4, mei he Sopu ʻo Tāufaʻāhau, ko Christine Hoko. Ko e toko tolu ki tuʻukimuʻa ʻo e akoʻanga ki he taʻu ni, ʻe fakahoko atu ia ʻanai ange ʻe he puleako. Mālō. ke ke ʻomi muʻa haku ngofua. Pea naʻa ta ʻoku ou fie matamuʻa. Kae tuku ke u fakahohaʻasi muʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule. Ke ke afeitaulalo muʻa ʻo siʻi fakalāngilangiʻi ʻa e fakaʻosi ako ho kiʻi tuʻunga matuʻotuʻa ni, ʻaki hono foaki honau fanga kiʻi pale kuo nau ikuna. Te tau kamata pē pea mei he lēvolo Form 1. Lelei taha he lēsoni fika, maʻu mo e paʻanga ʻe 200, totongi ako ki he 2026, foaki ʻe Reverend Paula Maʻu pea mo Doctor Jennifer Maʻu, mei Tuʻatakilangi, Maʻufanga, Solomone Toʻa Junior Lātū. Lelei taha he lēsoni mūsika mei Matahau, Popua Tungua Haʻapai, ʻAlapasita Mafi. Lelei taha he lēsoni talanoa lotu, tolu he fakakātoa lēvolo Form 1, mei Longoteme, Fanga ʻo Pilolevu, Tongataʻeapa Kolomotuʻa, George Naufahu ʻEpenisa Moalaʻeua. Lelei taha he lēsoni lea fakapilitānia, lelei taha he lēsoni saienisi, lelei taha he lēsoni lea fakatonga, lelei taha he lēsoni creative technology. Kapiteni ʻo e kalasi ki he sivi vaeua taʻu, mei Makave Vavaʻu, Pelehake Tongatapu, Tafenga Monū Fale ki he Lose ʻo Vailahi Kauvakaika. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi Tīsema, tuʻukimuʻa ʻi he lēvolo Form 1 ki he 2025, maʻu mo e pale paʻanga ʻe 100 foaki he Sia Finance, mei Maʻufanga Tongatapu, ʻAna Tinalasa Sofia Tupou. Tau hoko atu ki he lēvolo Form 2. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi vaeua taʻu, mei Nukunuku nofo ʻi Siaʻatoutai, Soane Patita Tāpuaki Loua Fihaki. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi Tīsema mei Houma ʻEua, Longomapu Vavaʻu, nofo Haveluloto, Andy Fifita. Tuʻukimuʻa he lēsoni Creative Technology, tolu he fakakātoa e lēvolo Form 2 ki he 2025, mei Tānea Vavaʻu, nofo Leipua ʻo Niuingatoni Nukunuku, Sinai Takala Kioa Heitonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea fakapilitānia, ua he fakakātoa e lēvolo Form 2 mei Halaufuli Vavaʻu, Nukunuku Tongatapu, William Brandon Lee Naiata. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika maʻu pea mo e paʻanga ʻe 200 totongi ako ki he 2026, foaki ʻe Reverend Paula Maʻu pea mo Doctor Jennifer Maʻu. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea fakatonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni mūsika. Tuʻukimuʻa he lēvolo Form 2 ki he 2025, maʻu mo e pale paʻanga ʻe 100 foaki he Sia Finance, mei Toula Vavaʻu, Nukuleka, nofo Tatakamotonga, Susana Tāpuaki Havea. Lēvolo Form 3, tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua mei Nukunuku, Kolomotuʻa, Haʻavakatolo, Fiefolau Huavi. Tuʻukimuʻa he lēsoni Industrial Arts, pea mei Haveluloto Tongatapu mo e ʻOtu Motu Filipaine, Federico Arevalo. Tuʻukimuʻa he lēsoni mūsika, tuʻukimuʻa he lēsoni tauhi ʻapi, mei Haʻavakatolo pea mo Pea, Sila Kivai Taliaʻofa Meilangi ʻi Mesi Ascot, ʻAhoafi. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea fakatonga, tuʻukimuʻa he lēsoni History, tuʻukimuʻa he lēsoni Agriculture Studies, mei Toula Vavaʻu, Nukuleka, nofo Tatakamotonga, ʻAna Tīmote. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi vaeua taʻu, tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi Tīsema mei ʻUtui Vavaʻu, nofo Tofoa Tongatapu Keule Lynch. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea fakapilitānia, tuʻukimuʻa he lēsoni Computing and ICT, tolu he fakakātoa lēvolo Form 3 mei Makave Vavaʻu, ʻUtulau, ʻapi ko Tāpuni Siliva, nofo Vaololoa, Manatu ʻOfa mei Tufuiola Lātū. Maʻa mo ʻulungaanga lelei he fānau tangata, tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, tuʻukimuʻa he lēsoni geography, ua he fakakātoa lēvolo Form 3 mei Haʻavakatolo, Haveluloto, nofo TTI Fasi-moe-Afi, Tēvita ʻOpetaia Helotu Alfred Samiu. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika maʻu mo e paʻanga ʻe 200 totongi ako ki he 2026, foaki ʻe Reverend Paula Maʻu pea mo Doctor Jennifer Maʻu. Tuʻukimuʻa he lēsoni accounting. Tuʻukimuʻa he lēsoni economics. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi he sivi vaeua taʻu. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi he sivi Tīsema. Tuʻukimuʻa he lēvolo Form 3, maʻu mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he Sia Finance, pea mei Tuʻatākilangi, Maʻufanga Henrietta Sharon Rose Uikelotu Lātū. Lēvolo Form 4. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, mei Foʻui Taʻanea Hōleva Vavaʻu, Gloria Fifita. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni talanoa lotu, tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni siokālafi, mei Fātumu ʻAhau Teʻekiu Maletina Hafoka. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Agriculture Science mei Niutōua, Halaleva Kolomotuʻa Sosefina Kata. Maʻa mo ʻulungaanga lelei he fānau fefine iiki pea mei Fasi-moe-Afi, Monalani Paluleleva Fetuʻu. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Industrial Arts mei Lomaiviti, Hopoate Lātū. Tuʻukimuʻa he lēsoni mūsika mei Nomuka, Haʻano Haʻapai, ʻElaona Sālote Niumoefanga Satini. Tuʻukimuʻa he lēsoni History mei Nukunuku, nofo Siaʻatoutai, Meliame Fafangu Siliva Meaʻofa Fungani Fihaki. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni lea fakapilitānia. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni tauhi ʻapi. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi vaeua taʻu. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi Tīsema mei Matamaka Vavaʻu, Pukotala Haʻapai, nofo Sopu ʻo Tāufaʻāhau, Fane Fīnau Malieta Tuʻivailala. Tolu ʻi he lēvolo Form 4 pea mei ʻAhononou Fuaʻamotu Tongatapu, Meliame Pakileata. Tuʻukimuʻa he lēsoni Economics, ua ʻi he lēvolo Form 4, mei Tatakamotonga, ʻEua Haveluliku Tongatapu, Sela Paea Helotu Fili. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika maʻu mo e paʻanga ʻe 200 totongi ako ki he 2026, foaki ʻe Reverend Paula Maʻu pea mo Doctor Jennifer Maʻu. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea fakatonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni accounting. Tuʻukimuʻa he lēsoni computing and ICT. Tuʻukimuʻa ia ʻi he lēvolo Form 4, maʻu mo e pale paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he Sia Finance mei Tatakamotonga, Vaimalō Taoa Vavaʻu, Maile Lauliʻi ʻOfa mei ʻOkalani, ʻAholangimaʻa Kato. Fakatulou atu Taʻahine Pilinisesi. Ka tau hoko atu ki he kalasi tekinikale ʻa e kolisi, ʻiloa ko ia ko e TVET. Ko e kalasi ko eni ʻoku ʻi ai e certificate ʻe ua, ʻoku ʻi ai e certificate ʻe taha ʻoku ʻiloa ia ko e attainment, ʻa ia ko kinautolu lavaʻi pē polokalama ʻe tolu. Pea ko kinautolu lavaʻi ʻa e poloka ʻe fā ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ʻa e certificate kakato ko e CITVS level 2. ʻA ia ko kinautolu eni. Mei Pili Kapetā, nofo vakalōloa, Sione Tutulu Fīnau. Leimātuʻa, Houma Vavaʻu, nofo vakalōloa, Mesake Fetokai. Mei ʻAhau, Lavengatonga, Sione Lātū Tautuaʻa. Ko kinautolu eni naʻa nau lavaʻi lelei ʻa e certificate level 2, pea mei he TNU. Lelei taha ʻi he practical, tafaʻaki plumbing, pe ko e palama, foaki ki ai e paʻanga ʻe 100 meia Sekona Filihia, Kolisi Tutuku, ʻo e tafaʻaki TVET he 2024, foaki ki ai mo e certificate level 2, Tonga National University, mei Vainī, Kolomotuʻa, ʻAsipeli Taufa Moala. Lelei taha he theory, ʻi he tafaʻaki welding pe ko e kasa, foaki ki ai ʻa e vausia paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, foaki ki ai mo e certificate level 2, Tonga National University, mei Haʻatafu, Lātū Taufa Tuiaki. Lelei taha he practical tafaʻaki electricity, pe ko e ʻuhila, foaki ki ai ʻa e vausia paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, certificate level 2 mei Tonga National University, mei Niuatoputapu, Leimātuʻa Vavaʻu, nofo Halaleva, Tōmasi Violet Koi. Lelei taha he tafaʻaki practical, ʻa e tafaʻaki automotive, pe ko e engineer meʻalele, foaki ki ai ʻa e vausia paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, certificate level 2, mei Tonga National University, mei Tatakamotonga mo Siaʻatoutai, Lātū mo Kelesi Nusi. Lelei taha ʻi he theory pea mo e practical ʻo e tafaʻaki hospitality, lahilahi pē ki he kuki, foaki ki ai ʻa e vausia paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware, foaki ki ai mo e paʻanga ʻe 200 mei he Kolisi Tutuku, mo e polokalama TVET 2024, Sekona Filihia, certificate level 2 mei Tonga National University, foaki ia ki Tatakamotonga pea mo Longolongo, Tēvita Tava Tuʻamoheloa. Lelei taha he practical tafaʻaki welding, foaki ki ai e vausia paʻanga ʻe 100 mei he Pacific Timber and Hardware. Lelei taha he theory polokalama plumbing, foaki ki ai paʻanga ʻe 100 ʻe Sekona Filihia, Kolisi Tutuku, tafaʻaki TVET 2024. Toe foaki ki ai pea mo e paʻanga ʻe 100 ʻe ʻOfa Moala, ko e faiako pē eni ʻa e polokalama. Lelei taha he theory e polokalama ʻuhila. Lelei taha he theory e polokalama engineer meʻalele. Foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 200 meia Liuaki Fungalei Junior Tafea. Pea ko e tuʻukimuʻa ia e polokalama TVET ʻa e Tupou High School ki he 2025, foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 100 ʻe Sekona Filihia, foaki ki ai pea mo e paʻanga ʻe 100 ko e foaki ʻe he Sia Finance, foaki ki ai mo e trophy ko e foaki eni ʻe Liuaki Fungalei Junior Tafea, Tuʻanekivale Vavaʻu, ʻUtulau, foaki ia kia Siosiua Lui Palefau. Tau hoko atu ai pē ki he lēvolo Form 5. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, mei Taʻanea Vavaʻu, nofo Leipua ʻo Niuingatoni, Nukunuku, ʻAkosita Heitonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, mei Tuʻanuku Vavaʻu, ʻUiha Haʻapai, Tonga Mamaʻo, nofo Haʻatafu, Melemoeaki Fīnau. Tuʻukimuʻa he lēsoni History, mei Tatakamotonga Talafoʻou, Teuila Uaimanu. Tuʻukimuʻa he lēsoni tauhi ʻapi pea mei Longolongo, Manu ʻAlaivailahi Siale. Tuʻukimuʻa he lēsoni mūsika mei Kanokupolu, ʻAhau ʻUtulau ʻIsitatiani Tekapua Uatanemanu. Tuʻukimuʻa he lēsoni Biology mei Nomuka Haʻapai, Havelu Tokelau Michelle Sila. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi vaeua taʻu. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi Tīsema mei Fasi-mo-e-Afi, Luʻisa Teukihakautapu Naiesha Mataele. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu. Tuʻukimuʻa he lēsoni Industrial Arts. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻi he sivi Tīsema mei Houma Tongatapu, Nofusia Toutai ʻAhotaʻiloa Kaho. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea faka-Tonga. Tuʻukimuʻa he lēsoni Geography. Tolu he fakakātoa ʻo e lēvolo Form 5 pea mei Nukunuku, ʻAhau Henga Tuʻinauvai. Tuʻukimuʻa he lēsoni Science. Tuʻukimuʻa he lēsoni Computing and ICT. Tuʻukimuʻa he lēsoni Agriculture Science. Ua he fakakātoa ʻo e lēvolo Form 5 mei Niutōua, Halaleva, Kolomotuʻa Tongatapu, Niumonia Maea. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika, maʻu mo e pale paʻanga ʻe 200 totongi ako ki he 2026, foaki ʻe Reverend Paula Maʻu pea mo Doctor Jennifer Maʻu. Tuʻukimuʻa he lēsoni Accounting. Tuʻukimuʻa he lēsoni Economics. Tuʻukimuʻa he lēvolo Form 5 ki he 2025, maʻu mo e pale paʻanga 100, foaki ʻe he Sia Finance mei ʻOʻua Haʻapai, Ofu Vavaʻu, Nofo Leipua ʻo Niuingatoni, Nukunuku, Vaomapa Haukinima. Lēvolo Form 6. Maʻa mo ʻulungaanga lelei he fānau tangata lalahi mei Kotu Haʻapai, Tofoa Tongatapu, Timote Kalekava Junior Taumoepeau. Tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua. Foaki pea mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Soane Vaipulu, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1995. Faihiva lelei taha ia ʻa e kolisi ki he taʻu 2025 mei Niutōua, Halaleva, Kolomotuʻa Tongatapu, Fapiola Pouono Maea. Tuʻukimuʻa he lēsoni Geography, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Loloma Fale, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1989. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea faka-Tonga, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe ʻAtu Tukipili Moalahuni, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1996, mei Fātumu, ʻAhau Teʻekiu ʻIlaisaane Hafoka. Tuʻukimuʻa he lēsoni Physics, maʻu mo e pale paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Fīnau Paletuʻa, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1994, mei Lomaiviti, ʻAna Lilieni Lātū. Tuʻukimuʻa he lēsoni Accounting, foaki mo e pale paʻanga ʻe 200 ʻe Linda Halauafu, ko e kolisi tutuku ʻo e taʻu 1998, mei Niutōua, Tofoa, Mele Kaufusi, Marian Cocker Fungavai. Tuʻukimuʻa he lēsoni Hisitōlia, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe ʻAmelia Tatola, kolisi tutuku ʻo e taʻu 1995, mei Haveluloto, ʻOhonua ʻEua, ʻOtu Motu Filipaine, Rami Samiuela Manuekaho ʻArevalo. Tuʻukimuʻa he lēsoni Music, foaki mo e pale paʻanga ʻe 200 ʻe Fifita Tonutonu Pōʻese, kolisi tutuku ʻo e 2002, mei Kolovai, Maʻufanga, Sione Kakala Efiafi Pāsimi Vaea. Tuʻukimuʻa he lēsoni Visual Arts, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he Tupou High School Alumni Aotearoa, mei Maʻufanga, Amy ʻAhokava. Tuʻukimuʻa he lēsoni Design Technology ʻi he malaʻe ʻo e Food Technology, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe ʻAlitalia Lolohea, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1994, mei he Sopo Taufaʻāhau, Christine Hoko. Tuʻukimuʻa he lēsoni Design Technology ʻi he malaʻe ʻo e Wood Technology, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he Tupou High School Alumni Aotearoa. Tuʻukimuʻa he lēsoni Agricultural Science, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Seluvaia Tukipili, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1995, mei Vainī, Samiuela Mosaʻati Nginingini. Tuʻukimuʻa he lēsoni Mathematics, foaki pea mo e paʻanga ʻe 300 ʻe Reverend Paula Maʻu pea mo Doctor Jennifer Maʻu. Foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Halahopo Mausia, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1989. Tuʻukimuʻa he lēsoni Computing and ICT, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Sela Popua Hafoka, ko e Kolisi Tutuku ʻo e taʻu 1999, pea mei Navutoka, ʻAna Lesieli Kafoa. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Uikelotu ʻĒlone, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1999. Tuʻukimuʻa he lēsoni lea fakapilitānia, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Sulieti Pauʻuvale, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1993. Tuʻukimuʻa he lēsoni Biology, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Tēvita Liku Hingano, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1993. Tuʻukimuʻa he lēsoni Chemistry, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe Uikelotu ʻĒlone, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 1999. Tuʻukimuʻa he sivi vaeua taʻu ʻo e Foomu 6, tuʻukimuʻa he sivi Tīsema, foaki mo e paʻanga ʻe 100 ʻe Hesia Finance, ʻave kotoa ia ki Vainī, Niutoua, Sioeli Fakaloloma Firepower in Paris, Komana. Maʻa mo ʻulungaanga lelei he fānau fefine lalahi, mei Makave Vavaʻu, ʻUtulau, ʻapi ko Tāpuni Siliva, nofo Vaololoa, Pāsepa Huʻafālatu. Ko e ongo matāpule lahi ʻa e ʻakanga ki he taʻu 2025. Matāpule lahi fefine, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he Tupou High School Alumni Aotearoa, mei Kolonga Kapetā Kolomotuʻa, ʻOlivia Filipine Folauhola ʻi Aotearoa, Toli. Matāpule lahi tangata, foaki mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he Tupou High School Alumni Aotearoa, mei Maʻufanga, Sione Tīmote Valu ʻEneasi Havea. Ko e kiʻi fānau eni naʻa nau fakakakato ʻa e polokalama ako Foundation ʻa e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Mei Makave Vavaʻu, ʻUtulau, ʻapi Tāpuni Siliva, nofo Vaololoa, Pāsepa Huʻafālatu. Mei Haveluloto, Taehaloto, Maʻufanga, ʻOsaiasi Pepa Tutuʻu. Pea mei Maʻufanga, Toetuʻu Fau. Tokotaha Alaisia Alaikolonga ʻi he akoʻanga he taʻu 2025. Foaki pea mo e ipu, foaki ʻe he Friendly Islands Bookshop, maʻu pea mo e paʻanga 500, foaki ʻe he pule ngāue pea mo e kau ngāue ʻo e Friendly Island Bookshop. Kātaki, ko e paʻanga 500 foaki ʻe he faifekau puleako, faifekau liliō Fakavā pea mo e fāmili, ko e fakamanatu ʻo Mōsese Fakavā, ʻave ia ki Kolonga, Kapetā, Kolomotuʻa, ʻOlivia Filipine Folauhola ʻi Aotearoa Toli. Ko Sivi Mamaloa, ʻa e akoʻanga, naʻe lavaʻi lelei ai he tokotaha, pea ko e kapiteni pē ia ʻo Sivi Mamaloa. ʻOku ne maʻu ia, pea foaki ai pea mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he Sia Finance, pea mei Vainī, Niutōua, Sioeli Fakaloloma, Firepower in Paris, Kovanga. Ko e toko tolu tuʻukimuʻa ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ki he 2025. Foaki ki ai pea mo e ipu ʻe he Moana, Vaimoana Leʻota, maʻu mo e paʻanga ʻe 300, foaki ʻe he Sia Finance. ʻOku ʻave ia ki Fātumu, ʻAhau, Teʻekiu, Tongatapu, ʻe ʻIlaisaane Hafoka. Ko e fika ua ʻi he ako māʻolunga ko Tupou, foaki ai e ipu mo e pale paʻanga ʻe 500 ʻe he fale tohi Friendly Island Bookshop ki Haveluloto, ʻOhonua ʻEua mo e ʻOtu Motu Filipaine. Rami Samiuela Manuekaho Arevalo. Ko e tuʻukimuʻa, pe ko e Dux ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he 2025, foaki ki ai mo e ipu ʻe he kautaha ʻa e mātuʻa mo e tauhi fānau mo e kau faiako, maʻu mo e paʻanga ʻe 1000 mei he Sea mo e kau Kolisi Tutuku ʻo Tongatapu ni, ʻoku ʻave ki Vainī mo Niutōua, Tongatapu, ʻe Sioeli Fakaloloma, Firepower in Paris, Komama. Sioeli Fakaloloma, Firepower in Paris, Komana. Tupou High School Dux for 2025. Mou kātaki ʻo toe kiʻi pasipasi fakaʻosi mai. Fakamālō atu taʻahine, leveleva he ka mau tatau atu. Ko e lava kakato ia e ngaahi foaki pale. Hoko atu ai pē ki he ʻanitema mei he fānau ako lolotonga. ʻA ia ko e polokalama ni molumalu ʻaupito ko e kei meʻa ʻa e fakaafe fakalāngilangi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku kātoa pea mo e mātuʻa tauhi fānau pē ki he ako lolotonga. Faihiva, Faifekau Malakai Sāmate Junior. fakatatau ki he polokalama. Hoko atu ai pē ʻi he houa ni ʻa e koloa, ko e meʻa ʻa e fakafalangilangi. Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Koloa maʻa e akoʻanga ouau Tānaki-tuʻunga, akoʻanga māʻolunga Tupou. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻEiki ʻOtua, ko e maama ʻo māmani. Tapu mo Kingi Tupou Ono, ko e Hau Toka ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu ki he Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo Sinaitakala mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻO fakatapu pea mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki Palēmia, Toketā ʻAisake Valueke, ʻo e Kolisi Tutuku ʻo Tupou High School, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa e Kapineti mo e Fale Alea ʻo Tonga. Fakatapu mo e Palesiteni Leʻoleʻo, ka ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu mo e Palesiteni e Kolisi Tutuku, mo e kau Kolisi Tutuku. Pehē ki he ngaahi hoa ngāue mo e ngaahi puleʻanga muli. Fakatapu mo e siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, mo e fānau ako kotoa ʻoku lōnuku he sia ko Moʻui ʻAonga. Tapu makehe mo e puleako, Faifekau Lilio Fakavā, kae ʻumaʻā e kau ngāue mo e kau faiako kotoa ʻo ʻapi ni. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko e fakalotolahi ki he ako māʻolunga ko Tupou. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku ou fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he ʻene ʻomi ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ʻo tau ʻinasi kotoa ai ʻi he hoʻatā fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻe fakalakalaka e ako he ʻotu Tonga. Kau ai e ngaahi ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea taʻimālie ai ʻa e sia ko Moʻui ʻAonga. Fakafetaʻi ʻoku kei puke pē ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono mo Haʻa Moheofo ʻa e makatuʻunga langa fonua ʻa Tupou ʻUluaki, ko e lotu pea mo e ako. Pea ʻilonga ha meʻa ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku taau ke tau toutou lea ʻaki, pea ʻoku pehē ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e tāpuaki kiate au pea mo Tuita ʻema kau ki he fakamanatu ʻo e 62 taʻu ʻo e akoʻanga ni ʻi he vahefonua Nuʻusila, ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika foki. Pea fakaʻosi mai ki he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou lau monū mo koloa he fakalotolahi ki he ngaahi kolisi tutuku ʻo e ngaahi fonua muli, hotau ngaahi hoa ngāue, he ko e fakalotolahi pē maʻa e kolisi lolotonga, ke nau kei hoko ko e ngaahi sīpinga lelei maʻa kitautolu ʻi he ngaahi fonua muli, ke nau kei hoko ko e kau ʻamipasitoa lelei ʻo e Kolisi Māʻolunga ko Tupou, mo ʻene taumuʻa fisifisimuʻa, ko e teuʻi ʻo e moʻui kakato. ʻOku ou fie hoko atu ki he tānaki tuʻunga ʻo e 2025, he kaveinga lea mo fakahounga ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē: Ko e fatongia mo hono ʻaho. Pea ʻoku fakamaama ia mei he tohi ʻa Koheleti vahe 3 veesi 1, ʻa ia ʻoku pehē hono tohi: Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono taimi, pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi ni. ʻOku tau tokangaʻi he talanoa ko ia ʻa Koheleti, ko e pole mo e fakamanatu eni ki he hoko atu ʻetau fononga he taimi ʻoku feliuliuaki ai ʻa e veʻeteka ʻo taimi. Pea heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo kalofi ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi kuo fokotuʻu, pea fakapapauʻi ʻe fakahoko ai. ʻOku mahuʻinga ʻa e taimi, ka ko Sihova pē taha ʻoku ne ʻafioʻi hono taimi ʻetau ngāue mo e ʻaho ko ē ke fakahoko ai. Ko e kaveinga lea he ʻaho ni, ne fakamāʻopoʻopo ia mo fakalotolahiʻi au mei he ngaahi ʻaho ʻo e Kolisi Ako Māʻolunga ko Tupou ʻi tuʻapuleʻanga ne u ʻaʻahi ki ai. Ko e kau ako tutuku ʻo e ako māʻolunga ʻo Tupou ʻi muli, ʻoku nau maʻu ngāue he ngaahi puleʻanga, kau faifekau, niʻihi ʻoku fakalele ʻenau fanga kiʻi pisinisi, kau ngāue he sekitoa kehekehe ʻo e malaʻe fakapisinisi. ʻOku ʻi ai ʻetau kau toketā sino, ʻoku ʻi ai ʻetau kau neesi, ko ʻetau kau loea, kau faiako, kau tauhi ʻapi, pea niʻihi nau toe foki pē ki loki ako ke fakaleleiʻi ʻenau ʻilo fakaʻatamai. ʻOku nau fakamoʻoni mai fānau ako, ko ʻetau moʻui, kuo ʻosi teuteuʻi he ʻEiki hotau ngaahi fatongia mo hono ʻaho. Hangē pē ko e kau ako tutuku kuo nau muʻomuʻa atu ʻia moutolu. Pea ko hoʻomou talangofua ki he finangalo mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, ki hoʻomou hala fononga ki he kahaʻu, ko e tāpuaki ia ki homou fāmili, ki homou kolo, kae ʻumaʻā e fonua Tupou mo Houʻeiki. Fānau ako, ʻoua te mou fakavavevave ke mou ʻosi hoʻomou ako. Kātaki lahi, ka mou tauʻatāina pē, koeʻuhi ʻe toki haʻu e tauʻatāina ia ki mui. Pe mou vili ke mou tuku e ako kae ō ngāue. Ka mou vakai pē pe ko e hā e finangalo ʻEiki ʻoku fiemaʻu ki ho kahaʻu. He ko e ʻalu atu he ʻaho ni, pe ko e taʻu ni, ʻoku ʻikai tau toe lava ʻo fakafoki mai. Ko e fakapikopiko pē he ako ʻo ke ʻalu, ko e ʻalu ʻosi ia. Ko hoʻo tupu hake, naʻa ke kamata pē he lautohi siʻi, hoko hake ai ki he kolisi, ʻaho ni te mou tutuku atu, faʻahinga te nau toe foki mai ʻo hoko atu, fakafetaʻi. Pea ko e niʻihi, teu ke mou hū atu ki he ʻātakai ʻoku kehe ia. Pea tau fakamoʻoni kakato leva ki he lau ʻa Koheleti, ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono taimi. Ko e mahuʻinga ia ʻaho ni fānau ako, ʻo ʻikai ngata pē ʻi hono fakamanatua ʻo e makamaile ʻo e 62 ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, pea mo e tānaki tuʻunga ʻo e 2025. Ka ko e vīsone ne fakatoka mai ia he tolu mo e fā ʻi kuonga, ʻo fokotuʻu ai ʻa e Tupou High School, pea ke tapu tukulolo ki he kovi, kae tukulolo ki he lelei. ʻOku ou fakamālō ki he puleako, kau faiako, kolisi tutuku, ngaahi mātuʻa fānau, tauhi fānau, Siasi Tapu ʻa e ʻEiki, mo e hoa ngāue kotoa ʻo e ako māʻolunga Tupou, ʻi he ngaahi lavameʻa maʻongoʻonga ʻoku lave monūʻia ai ʻa e ako lolotonga ni he ʻaho ni. ʻOku te fakatauange fānau ako, ke mou hoko ko e fānau ako kuo mou tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻEiki Huhuʻi, pea ko ia ʻa e sīpinga lelei taha ʻo e ako. Mou ako pē ʻiate ia ʻa e poto mo e maama moʻonia, ke teuʻi moutolu ki homou ngaahi fatongia mo hono ʻaho. He ko e kahaʻu lelei taha pē ia. Fakatauange ke tau tutuku he ʻaho ni fānau ako, ʻoua ʻe ngalo ʻa Sīsū, pikitai ki ai, pea te ke monūʻia. Talamonū atu ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu. Tapu ki he Taʻehāmai, ʻo ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pehē ʻa e fakatapu ki he Taʻahine Fakalangilangi ʻo e ʻaho, Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakafetaʻi ʻa hoʻo afeitaulalo, ka ke mokoi, ke hāʻele pē meʻa mai ʻo fakalangilangi ʻa e kātoanga ni. Tapu ki he sea ʻoku meʻa, tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo, kau hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Kae ʻatā mo au ke fakafofongaʻi atu ʻa e fineʻeiki Palesiteni Ako ʻa e Siasi, Faifekau Toketā ʻUngatea Fonua Kata, ʻa e fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi, koeʻuhi ko e lava lelei ʻo e kātoanga ʻo e houa ko eni. Ko e ʻuluaki meʻa, Taʻahine Pilinisesi Pule, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō, fakafofongaʻi atu ʻa e sea, pehē ki he fineʻeiki puleako, pea mo e kau ngāue, pea mo e fānau ako hono kotoa. ʻI he meʻa mai ʻa e feituʻu na ʻo fai ʻa e fakalangilangi ʻo e kātoanga ko eni. Fakatauange pea mo e ʻEiki Māfimafi ke foaki ivi pea mo e kelesi maʻa e feituʻu na koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e fonua. Pehē ʻa e fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ki he tangataʻeiki sea, ka ko e Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi, fakamālō lahi ʻaupito ʻi he fakafaingamālie ho taimi, koeʻuhi ka sea ʻi he kātoanga ko eni. Fakamālō lahi atu ki he kau kolisi tutuku, kau PTA, ngaahi mātuʻa, pehē ki he ngaahi fakafofonga kotoa pē ʻi muli, pea mo Tonga ni ʻa e kolisi tutuku, pea mo e ngaahi fakamālō kotoa pē kuo fakahoko atu ʻe he fineʻeiki puleako. Fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi ʻi he lava lelei ʻo e kātoanga ko eni. Fakamālō lahi foki ki he takisi ʻo e taʻu ko eni ʻa Tupou High School, 2025, pehē ki he kau ikuna kotoa pē, pea mo kimoutolu kotoa pē fānau. Fakatauange pē foaki tāpuaki ʻa e ʻOtua maʻa kimoutolu. Fakamālō atu kia Sola mo Havulangi, pea mo kimoutolu kotoa pē, kuo tau ʻi heni ʻi he falelotu ni, ke fai ʻa e kātoanga ko eni. ʻI ai ʻa e fakamālō lahi atu ki he ope, pea mo e taha kotoa pē. Fakamālō foki ki he sētuata, pea mo e siasi ni, hangē pē ko ia naʻe fakahoko ʻe he fineʻeiki puleako. Tauange pē pea mo e ʻOtua ke foaki ha tāpuaki maʻa kimoutolu. ʻOfa ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu. Fakamālō ia fakafofonga ʻe ʻOfa. Ko e folofola himi tuku ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ako māʻolunga ko Tupou, ko e 634 e himi, 634, kātaki mou meʻa ke ʻoange ke tau hiva. Tū ʻoku ʻi ai ha tokotaha te ne tauhi maʻu, ko e ʻOtua ia ko ʻOfa, te ne tauhi maʻu, te ne tauhi maʻu, te ne tauhi maʻu, ʻi he lalo kapakau na, te ne tauhi maʻu. Pea ka hoko mai ʻa mate, te ne tauhi maʻu. Nonga pē ʻo fiemālie, te ne tauhi maʻu. Te ne tauhi maʻu, te ne tauhi maʻu. ʻI he lalo kapakau na, te ne tauhi maʻu. kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻa e ouau tānaki tuʻunga, ako māʻolunga ko Tupou ki he faʻahitaʻu fakaako taʻu 2025. Fakamafola fakahangatonu mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Vaololoa. Ko e sea ʻo e kātoanga mahuʻinga ko eni, Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Fakaafe Fakalāngilangi, Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Puleako Lilio Fakavā, Faifekau Lilio Fakavā, pehē ki he toenga ʻo e kau faiako hono kātoa, pea pehē ki he faiako, ki he kau ako lolotonga, sea ʻo e PTA mo e mātuʻa tauhi fānau. Hangē ko ia ʻoku tau ongona he ʻaho ni, fakakoloa ʻo e kātoanga mahuʻinga ʻo e taʻu ni, ko e Dux ki he ako māʻolunga ko Tupou ʻo e taʻu 2025, Sioeli Fakaloloma Fire Power in Paris Pomana. ʻIo, ko e tokotaha ʻoku ne maʻu fakakātoa e ako ki he taʻu fakaako 2025, Sioeli Fakaloloma Fire Power in Paris Pomana. Fakamālō lahi foki he puleako, kae ʻumaʻā e vaʻa ako ʻa e Tupou High School ʻi Vaololoa. Nau fiemālie ke fakakoloa e letiō, pea pehē ki heʻetau live stream, nau fakamafola atu. Pea mau fakatauange pē ʻoku aʻu lelei atu ki he ngaahi tapa kotoa ʻo Tonga ni, pehē foki ki he ʻotu muli na hono kātoa. Fakamālō lahi ki hoku hoa ngāue, Tupou Lea Junior, pehē ki he ongo faitā. Ongo faitā, ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e ngaahi ʻata ki he houa ni, Pita Takafua, pehē foki kia Filia Paea. Ko au Filisoni Fineanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.